Masimbonge, Masimbonge, Khotsong babuhi ba Masimbonge Clap and Tap Show la moela mona ke Teboho Masimini tsatsing la ka sheko re kapa leboya re hlopheng se bitswang Pholoso Gospel Choir ka mona ka Kagu dula fela jwalo ska lebala re kgetheng kukapere re bapala dihlopha tse nyane re bapala dihlopha tse kgolo empa re kenya manala ho tsena tse sa tsebahaleng.
ke le amoele hape lona babuhi ba Masimbonge Clap and Tap TV show ke itse tsatsing la ka sheko re kapa leboya re toropong e bitswang Kuruman re tle stopping se bitswang Pholoso Gospel Choir ke ketapele ya bona ena ke ketapele ya Pholoso Gospel Choir ke tlo buisana le moetapele wa bona le chairperson ya bona re tlo phuga le shetla re jale komo le yena mona ke ntate ka mona ntate dumela le ka ntate wa ka monate South Africa ke yane o ko itlhalosa gore o mang o etsang sehlopheng se dina la ka ke Tshepang Semama Malawa sehlopheng sa Pholoso ke chairperson ya sehlopha sa Pholoso Gospel Choir mo Kuruman. We originate from three places which is in Ntšwelengwe, Kapung and Vergano. So re kopane mo re le bana ba motse le bagolo ba motse re kopane re etse ntho ya sehlopha re Clap and Tap e bitswa Clap and Tap a ka fela. Okay ntate wa ka bua le nna taba di mahlong a konjwetse he sehlopha sena Pholoso Gospel Choir se ka di ene sehlopha se sehlopha sena bagolo se qadile ka 2014 mo re ne re le mo Ntšwelengwe ka teng mo le ke ne mo ba re itseleng. Okay se qadile ka 2014. jwale ke sehlopha sa kereke ke sehlopha se ikemetseng he tsalang Pholoso ke sehlopha sa motse ntate wa ka. Okay le se le hatisitse kapa mohlompe khona ntse le shebane le hore le tla hatisa jwalo ka le sehlopha se matla hakana ke utlwila ntse le ikwetlisa ka mane ka nnete le sehlopha se setle a ke re yana ntate re tle ra nna le ntho le tse ba ibitsang lebo because rona re plena rona le itse go gola but le tsa re itse demo ka because of tsa madi a tsamaya so le nna kganya gore re dira ke re ra nna empa ha ntse le sheba dilemo ha ntse di ya le batho ba batlang hore le ke le hatise le batla ho sebetsa jwang ntate wa ka South Africa ke yane bua le bona ba mametse ha o tsebe o mametse ke mang ntate wa ka rona maikalelo le maitlhomo a rona ke gore re nne le di-album re nne le video for re nne le maeto a e le gore a akaretsa Clap and Tap ya ntate wa ka so re batla go nna le di-album ka le bua ntate wa ka wena mohi wa Masimbonge Clap and Tap TV show ke bao ke Pholoso Gospel Choir ke itse ke sehlopha sa ka mona ka Kuruman ka Kapa Leboya ba motseng o bitswang Kagu ke sehlopha se setle ka nnete dula fela jwalo o dulele nna ke dulele wena mona lenaneng la rona la Masimbonge Clap and Tap TV show ke itse ho wena re bapala dihlopha kaofela re bapala dihlopha tse ntjha re bapala dihlopha tsa kgale re bapala dihlopha tse sa tsebahalang re kenya manala haholo tsena tse ntjha tse sa tsebahalang dula fela jwalo ba utlwe ba o fa modimo wa boikane
amohele wena mohi wa Masimbonge Clap and Tap TV show ke itse ke jale gomo ke phura leshetla le ke tapile a sehlopha sena Pholoso gospel choir ke na le mme mona ke batla mme a ka itlhalose hore ke mang o etsang sehlopheng sena sa Pholoso gospel choir mme dumela Thokozani. Kae mme Teng. re teng Ena ke a thokoza. thokoza mesa thokoza a go hlalosetse South Africa mane ne hore mme ke mang o etsang sehlopheng sena se setle ha kana Ke nna Lorato Nkumakang ke nna Kumagwagwe. Mariana gano yana ke change ile ke video go Stando. Ke secretary ya choir ke communicator gantsi le treasurer go keepa di record tsa choir di le up to date ke sheba gore a sengwe se tsamaya ka tsela e siameng. o na le fumana mathata mare ha o ntse o le dibukeng jwalo o na le fumana mathata ke a tseba hona le ba bang tjena ke a tseba ba telle ka bona hona le ba bang ha o thwa tsamauwa mabitso ha a hlaelle ha o thontswa di 20 rand ka bo tswa di 50 rand mabitso a hlaelle o hetsang ha o bona taba tse jwalo re le ka bojotle gore re kopantseng then re bone gore ke palo e kae le gore nya shotelwa then ke bue le setlhopha re ba khave then re ba patalele sengwe se nne mo tselang e siameng. Okay wena mohi wa Masimbonge Clap and Tap TV show ke batla ke re tsikinye ke batla o utlwisa bontate bana ba tshena ke batla re ke na le modisa dula fela jwalo
Clap and Tap TV show bazophila abantu ke tshwere ntate mona ntate ke yena mothei wa sehlopha sena ebile ke yena mokwetlisi matsatsing a tsheko ba bitswa bomphathi ke yena mphathi wa sehlopha sena ke batla ntate a ka itlhalosa hore ke mang o etsang a go itlhalose ntate le ka ntate ntate ya ka re gone a re teng nna ke bo Setswana go Setswana ntate ke tla eta ke ntse ke heta ka bo hene he jalo Eh. but morena ka ke nna Aaron okay Tsile sefane sa ke Tsile okay ba nkitsing ba mpitse Krizo so ha ile Krizo Aaron ndishi ke mainaka o itre so o ska makala ba mpitsa Aaron ba mpitsa ya ke ala ya ntate ya okay ntate sehlopha sena se setle sehlopha sena sa Pholoso Gospel Choir ha ke tsebe na ke se rata hobane se kentse bosweu le bokgubedu ha ke tsebe empa se setle e bine ba bina ka nnete sehlopha sena sa Pholoso o khona jwang ho kopanya o khona jwang hore ebe ha re fitla ba kopane kaofela dintho di tsamaya hantle o khona jwang tatwa ntate modimo o kopele ga nna ke tla go morago ha ntiretse tsela ke tsamaela mo go yona ke a leka go nna thata modimo o nkaetsa tsela ke tsena mo go yone ke a tsamaya dikgwetlho tso le teng tsa botshelo especially mo choireng o tlhela ba bangwe bo sister ba na le mabaka ko brother ba na le mabaka but modimo o na le go tlisa ba babedi ba bararo re kopane re ntse ntwa modimo re nsebetsa modimo o tswele pele okay tatwa okay jalo ka o le mothei wa sehlopha se ke a tseba hona le nako nngwe o tlamea o nke qeto e itseng empa o tla bo shebo o tla bo ona na ke bane ke mothei wa sehlopha sena ha o kopana le dintho tse jwalo dikato tse o tlamea o dinke tse bima na hona le batho ba o tshetsang ba o sebetsanang le bona ba o tshetsa o nke qeto e ntle for sehlopha sa Pholoso Gospel Choir ntate ya ka go bua nnete ha pele ga sa tlosa modimo ga nkwe ba nka tlhela maboko few ya bole ka lahla maboko but bontsi wa ntshegetsa o sebetsa modimo tswele pele ha re le bo tatwa ha re le bo ka moha ke batla o fa pina ya bona ba chesa sehlopha sena Pholoso Gospel Choir ke batla o fa pina ya bona e nngwe ba re ha ke le che ke le mo o tlo bone tatona ha matha o wa matha dula fela jwalo ha ke le che ke le mo
2. bue ko amohele wena muhi wa Masimbonge Clap and Tap TV show e se fedile nako ya rona wena muhi wa rona wa Masimbonge Clap and Tap TV show ska le bala wa re fumana Instagram re teng re Masimbonge Clap and Tap TV show re teng Facebook re Masimbonge Clap and Tap TV show ha re kopane hape bekeng e tlang empa ke batla go le kubaisa ka pina man a ke tsebe na la dumela bana betso ke batla go kubaisa ka pina hona le pina mona ke kena le modisa re ke join the line ke calendar yo na mewe tira di tancho ya
Masimbonge, Masimbonge, Ela Jehova Ela, Ngalo Musa, Yebo Masimbo Baba, Jehova Galena, Masimbonge, Jehova Galena, Ngalo Musa, Ngalo Musa. Masibongo Baba, Ena Bujesu Ngadeta, Ulaba, Alo Musa Baba, Bona bokulu ganga, Ulaba, Baba bonge, bongus magate, Benusapida. Bobu Musa wake, Bobu Musa wake Baba,
wona umkhulu kakhulu Nkosi yami ungaba ulababa ekuqaleni wayekhona ulizwi ekuqaleni ulizwi wayekuNkulunkulu enguNkulunkulu qobo lwakhe uJesu bonke kukhona emhlabeni wavela ngaye okudaliweyo walidala izulu kanye nomhlaba yena uJesu sekeqedile ukudala izulu nomhlaba wabona kushoda umuntu emhlabeni wathatha idala umuntu ngomfanekiso wethu asifuze ahambe njengathi uJesu wamnikeza konke akudingayo wathumnikeza nendawo azophila kuyo ingakho ngithi masimbonge ngalomusa omkhulu Massimo God